¿Por qué nos gusta tanto este deporte? ¿Por qué tenemos esta obsesión? Esta locura. La gente nos ve como locos. Piensan que es un simple deporte, que no es nada. Pero nosotros lo vemos como algo más. Algo que nos da felicidad y nos ayuda en los momentos más difíciles. O por lo menos, yo lo veo así.